Paulitan ko lang. Okay. Para mas maganda, no? Para Mas relax. pang ano. Pre, tingnan mo. Sakit pa. Grabe. Medyo po dito. Ibahin natin ng konti. Relax lang. Relax lang. Inhale. Exhale. Woo! Grabe. Ay, sarap. Rinig mo, pre. Abot hanggang ano eh. Sige lang. Relax lang. Inhale ulit. Exhale. Yun! Putok. Sarap. Oh. Sarap. Putok ka. Thank you. Okay. Oh, wow. Woo! Grabe. Ganito mo sir yung kamay mo, sir. Yan. Tapos taas mo ng diretso. Diretso pa. Sige, sagad mo. Sagad. Sagad. Yan yung sagad. Nga po. Sige, sagad mo. Sige, sagad mo ulit. Sige po. Mas masakit yata. Konti ito, no? Konti. Hindi masyado. Hindi naman po. Okay. Sakto lang. Sige lang. Ayos. Dito, sir. Sakay ka na dito. Yung parang Higa nakaharap po. doon na nakamotor. Doon ang harap. Doon sa dulo. Parang nakaupo lang. Nakamove. Parang, yan. Tapos atras ka, atras. Atras konti, atras pa. Atras, baba mo yung paa. Yan! Sakto. Kapit ka lang dyan. Tapos, yung isa rin. Yan. Yan. Pwede na. Sarap ito. Inhale. Exhale. Oh! Grabe. Sarap. Ito, sa gilid. Kapit lang dyan. Kabila rin. Yan. Inhale. Buga. Isa pa. Inhale. Buga. Uy. Unang ano pala. Ha? Sige sir, ganun ka ulit. Ganun. Relax lang ha. Tapos tingin ka sa taas. Bagsak mo. Tingin ka sa taas. Bagsak mo pa. Sige. Sige pa. Tingin sa taas. Inhale. Lambutan mo to. Relax. Yan. Grabe yun. Isa pa. Relax. Baba ka konti. Isa pa. Buga. Last. Buga. Bagsak mo dito. Bagsak. Ayan. Sarap. Pawis ka agad. Pinagpawisan ako doon. Pinagpawisan. Grabe. Sarap ng pawis na eh. Grabe yun. Sarap ng tulog nito. Mamaya. Bagsak talaga to. Grabe pawis. Sir, tapa ka dito. Ba? Sarap niya, no? Oo. Sige. Sige. Bagsak mo lang dito. Yan. Kunin ko lang yun. Sige lang, okay na. Lagay ko lang dito banda sa likod. Sige. Okay. Inhale. Exhale. Ubos hangin. Isa pa. Inhale. Exhale. Ubos na hangin. Okay. Isa pa. Inhale. Exhale. Ubos lang. Isa pa. Buga.
Okay lang. Kamusta sir? Okay lang? Inhale ka sir. Exhale, relax. Yun, sa pa. Inhale. Exhale, relax. Okay. Inhale. Exhale, relax. Okay. Inhale. Exhale. Sa pa. Exhale. Tagilid ko ng konti sir ha. Sige lang, relax. Yan, ganyan lang. Yan. Inhale lang. Exhale, relax lang. Okay. Yan, relax lang. Okay. Grabe pawis na kaagad oh. Sarap eh. Relax lang. Okay. Okay. Relax. Lambot lang, lambot. Uy, hindi na masyado? May konti. Okay. Alin yung masakit ito? Ito hindi na masyado. Pero hindi na rin po ito. Ayun. Okay, ganda natin. Okay. Okay. Relax lang. Oops, lambot. Oh. Relax lang. Ulitan natin yan siya mamaya. Para mas masarap. Okay, wait lang. Relax lang. Pawis hanggang pa eh. Relax lang sir. Inhale. Exhale. Isa pa. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Isa pa. Exhale. Inhale. Exhale. Isa pa. Exhale. Exhale. Sir, tihaya ka na, sir. Oh, grabing pawis. Sarap niyan. Pawis ko ah. Grabe. Pinagbawisan na malapot eh. Ayun. Ayun. Oh. Grabe.
Ay. Relax. Ay. Ayun! Relax. Okay. Okay. Isa pa. Okay, relax lang. Okay. Bagsak mo lang. Yan. Yan. Inhale. Exhale. Relax lang. Ah, yan. Oy. Ah. Ah, grabe. Sarap. Ayun. Relax natin. Relax ulit. Di pa. Okay. Yan. Sige, bagsak mo lang sa may tinga lang. Yan, yan. Yan. Inhale. Exhale. Relax lang. Ah. Okay. Relax. Relax lang. Inhale. Relax. Oh. Sarap ng pawis, oh. Buga. Oh! Wow! Grabe. Meron ditong previous, eh. Previous. Ayan ang previous. Sa previous. Oh! Tama yan, pre? Previous. Oh! Mainit. Init! Sarap, grabe. Parang ano eh. Pag na ano yan, parang napunit eh. Oh. Grabe. Grabe. Sarap. Tagilid lang natin to, Sir Conte. Yan, parang ganyan lang. Yan. Tama. Okay. Relax lang natin konti. Para... Ito. Yun! Yung kabila lang pala. Sarap. Nakaiba, no? Iba. Bago yun. Bago yun, ah. Sabi na, bago yun, ah. Bago yun, Kuya Al. Okay. Okay. Sige lang, relax. Okay, relax mo pa. Okay. Yan. Okay. Oh. Dito, wala kang masakit dito. Tingnan natin, ha. Wala na. Meron? Meron po. Masakit? Medyo masakit. Coach! Oh. Tara to, tirahin natin to. Masakit daw, eh. Aray ko. May katulong ako, eh, oh. Para mo Malaki to, eh. Malaki, eh. Yan. Ganyan lang naman yan siya. Kala niya, bakit katulong yun? Sige lang, relax lang. Yan. Sige pa. Okay. Oh. Relax mo lang. Sino? Okay, sige. Angat. Angat, coach. Grabe. Oh. Relax mo yung tuhod mo. Relax. Ito. Yan. Okay, kabila, coach. Tirahin natin. Yan, yan. Grabe. Sarap. Angat. Sige, angat mo. Okay. Kailangan ikaw, may previous ka mamaya. Kahapon, no? Oo, tama. Nawala. Medyo wala. Kanina, ganun, masakit eh. Ngayon, less na, no? Po. Sa lesson po. Ito na yung ano natin, pamo, yung tuhod mo. Sige pa. Relax mo lang, relax.
Ganun din. Yung ano. Yan na pre. Tuhod Tuhod din. mo. Hindi ka makabenda maganda. Nakakabalik ko parang tala na ako magtakbo ng ano. Mabilis. Ito yung masakit dati, di ba? Ito pong kabila. Ito. Apo. Ito hindi masyado. Apo, wala pong problema yan. Isa. Okay. Tumulo ang tubig. Tumulo ang tubig. Sige lang, relax lang. Ayan. Okay, relax pa. Parang natutulog lang. Relax mo lang siya. Okay, relax lang. Sige lang, okay na yun. Taksan mo lang. Relax pa. Okay, yan. Yun. Yan. Relax pa ulit. Yan. Yun. Okay. Sige lang, relax mo lang siya. Madaya. Ito pa yung may ano. Ito yung dating may ano. Apo. Mababa pa din, pero hindi na masakit. Ngayon po. Oo, ngayon, pakiramdam mo. Meron konti. Parang mayroon po konti. Mababa pa rin siya, no? Kung 1 to 10, mga ilan to? Sakit na. Medyo hindi po masyado. Mga 5 siguro. Ganon. Okay. Relax mo lang siya. Yan. Parang na, ano, wala pa. Sige lang. Relax mo pa. Bagsak mo lang. Yan! Okay. Bagsak pa. Relax pa. Mas relax pa. Diba? Hindi ko pa makuha. Kunti pa. Yung pinaka-relax. Kailangan parang yung pakiramdam mo dito kanina. Yung parang naghihiwalay siya. Sige lang. Relax mo lang. Tulog lang. Relax. Konti pa. Konting-konti pa. Konting relax pa. Relax lang. Relax. Bagsak. Isipin mo tutulog. Konti pa. Angatan mo na konti kaya. Yan. Baka nabibitin sa ano, no? Sige lang. Relax mo lang. Okay ko. Yan. Relax lang. Okay na rin pala. Medyo baba lang ng konti. No? Hindi na siya katulad ng dati na halos ayaw gumalaw, no? Opo. Relax mo pa. Konti pa. Konting-konti pa. Sige, relax mo lang. Opo. Sige lang, relax. Yan, parang yan, ganyan lang. Hindi ko maramdaman. Sige lang, gitna ka konti. Dito. Yan. Sige lang. Relax mo lang. Maramdaman. Sige lang. Relax. Konti pa. Relax lang. Konti pa. Ba't hindi natin mahiwalay? Sige lang. Relax mo lang. Lagay mo yung mga kamay mo sa tiyan. Tiyan. Yan, ganyan. Parang isipin mo tulog ka lang. Huwag mo isipin may humahawak. Hikap ka kunyari. Joke lang. Hindi ko maramdaman. Kunti pa. Sige lang, relax mo lang. Wait lang. Mas masarap magbasa na ako. Mas masarap pag ano eh. Pag naghiwalay siya eh. Kaya nga po. Yung parang dito sa kabila kanina, di ba? Opo. Sige. Basta relax mo lang. Kunti pa. Parang ayaw maghiwalay ah. Bakit kaya? Natitigasan mo? Hindi natin alam. Basta relax mo lang. Pag may isipin na hawak ko siya,
Wait lang. Baliin muna natin. Yung... Sige lang, relax pa. Pero wala na yun. Wala na? Pakiramdam mo? Hindi na po masyado. Konti lang, mayroon konti. Konti lang ba ako? Baka hindi ko na nararamdaman. Pero hindi mo nararamdaman eh. Naghiwalay, no? Hindi ko po. Okay. Bakit? Relax lang. Bakit? Ayaw niya maghiwalay. Sige lang, mamaya natin balikan. Baka Sige po. na-stress lang siya. Tagilid ka muna. Yan. Higa mo lang. Yan. Higa ka lang. Kapit sa siko. Straight mo lang ba? Ito lang balok to. Yan! Basa na talaga. Basa. Sige lang. Parang higa na. Yan! Lapit ka konti dito. Yan. Okay lang. Basta straight mo lang to. Yan mo lang kahit nahulog siya. Basta straight. Yan! Yan mo lang siya. Straight lang. Saka, relax lang. Okay. Sige lang. Balikan natin ito mamaya. Mas masarap pag nakuha natin eh. Yan. Yan. Straight lang. Parang nakahiga. Hilayain ko lang. Yan. Lapit siko. Kasama ka ba nila kagabi? Opo. Hilang, relax. Isa pa. Okay. Balikan natin ang tuhod mo. Wait lang. Isa pa. Sige lang, relax mo lang. Uy, parang alam ko yan. Parang bago to, sabi niya. Parang bago to ah. Inhale. Exhale. Isa pa. Exhale. Oh, wow. Grabe yun. Abot. Oh, grabe. Wala po yung nakaraan eh. Oh. Ang dami sa liig ngayon ah. Sarap. Wait lang. Relax mo lang daw. Relax mo lang. Sige po. Relax mo lang. Relax naman, no? Sige pa. Relax mo pa. Ito. Relax lang. Yun. Yun. May isa rin, no? Meron po. Sige pa. Konti pa. Yun. Hiwalay rin. Hindi lang masyado. Pakaramdaman mo daw. Tayo mo. Sige po. Oo. Dito. Sige. I-bend mo siya ulit. Pakaramdaman mo lang. Sige lang. Bend mo dito. Ba't na? Ganon. Yan. Bend. Pakaramdam. Wala ba? Okay lang. Wala ba sakit? Meron. Wala ba? Wala. Relax na rin. Wala ba? Pwede na Okay na matulog. Pwede na. Pawis eh. Sagad mo daw yung upo. Yan. Ayun. Ayos. Okay na ba?